Borok tamni bagwi o swngcharni bahan bwthwini tongthok chathogo kwlwgwi tongnani muchungjak? Hinkhe abo chini phola Kaitor bai chalmani bagwi se chwng o swngcharni bahan bwthwini tongthok chathogo kwlwgwi tongnani muchungjago. Swngcharni borok bo obo haino tangwi borok bahan bwthwini tongthok chathogo bisi important rw eba abono bisi hamjak, a jagarogo bisi celebrate khlainani muchungjak hinkhe, tamo khe borok Kaitorno siniya. Kaitor je kha kosom rwmani, Kaitor je tongthokmung rwmani, Kaitor je kha kwchang rwmani, abo borok ma chanaiya kho eba borokni bisingo obono twiwi saui manai kwrwi. Oboni bagwino je dino chwng Kaitor chwngno kha kosom rwmani, Kaitor chwngno kha swrang rwmani, Kaitor chwngno tongthok rwmani, abo kukubuino chwng ma chanaiyano. A jorao chini bahan bwthwini tongthok chathok bai chwng onek hakchalwi thanai. Tamo hwnkhe tini Kaitorno poito khlainai bororok bui hai disco, bar, obo hai potre pot jagao thangwi tongthok chathogo tongnani muchungjakya. Tamni hinkhe Kaitorno poito khlainai bororok saimano je bahan bwthwini tongthok chathogo tongmani slai pholani tongthok chathogo tongmani, pholani kha kosomao tongmani abo se jotoni slai kaham kuk. Tini chwng Kaitorno poito khlainairok phano tangwi, Christianrok phano tangwi, jora jorao chwng bahan bwthwini tongthok chathokno rwtharwi, bahan bwthwini tongthok chathogo chwng kwlwgwi thang. Tamni hinkhe abo chwng Kaitorni phola bai chalmani bagwi, pholao chwng Kaitor bai halok kwrwng laimani kwrwi wngmani bagwi se chwng omo hai bahan bwthwini tongthok chathokno important rwjak twi wngthong. Chwng Kaitor bai tongwi bo bai pholao kwrwngwi tongmani, a je kwrwngmani bisingtwi kha kosomwi tongmani, tongthogwi tongmani, abono saui mayani bagwi se chwng bahan bwthwini tongthok chathogo kwlwgo. Oboni bagwino takhurok bukhurok chwng o example no chwng nai mano, Cain bai Abel ni case o chwng nainani thangkha khe, Cain no naidi, jephuru bo bini takhukno bwtharwi sumsok khlaikha, aboni yagulo bo Kaitor bai chalwi thangkha. Oboni ulo bo tamo khlaikha hinkhe bo kaisa city tangkha, city. Bo kaisa siming ya, kwbangma kamiyung, mane kwbangma city bo tangkha. Tamo hwnkhe city ma tang? Tamni hinkhe city o hinkhe bororok bahan bwthwini tongthok chathok bai kuplung khlai ma tongo. Bahan bwthwini muchungmano supungnani a lama manwi mano. City belai kheno bahan bwthwini tongthok chathok bai kuplung se. Oboni bagwino Kaitorno poito khlainai bororok phano city o tongkha hinkhe spiritual connectivity, mane Kaitor bai pholao kwrwngmani abo kisa te noromwi ma thango, chalwi ma thango, Kaitorno poito khlai tongnai bororok suda se. Tamni hinkhe o jagao city life o nainai di. Nwng bororokno naisigwi tongkha, borokno nugwi tongkha, hwnkhe borokni tongmung chamung chini bisingo influence wngnani belai kheno kwlai. Chini thani o tongmung chamung solonani belai kheno kwlai. Chwng Kaitorno poito khlai tongnairok phano. Aboni bagwino Christian rokno phano naidi, Christian nukhungni poribarni chwrai khwnairokno phano naidi. Borok jephuru borokni nok nukhung bai chalwi city life o thango hinkhe girja thangmani chowi thango, Kaitorni kok khwnamani chowi thango, Kaitorni kok porimani chowi thango, surimani chowi thango. Borok bahan bwthwini tongthok chathok, park berainani, disco o thangnani, shopping mall o thangnani, potre pot tongthok chathokno nainani muchungjagwi thango. Kanmani, chumani, tongmani, lifestyle rok potre pot jagao swlaijagwi thango. Aboni bagwi no Cain tamni bagwi bo kamiyung ma tangkha eba city ma tangkha? Bo Kaitor bai chalmani yagulo bini phola Kaitor bai chaljak, disconnect. Aboni bagwi bini jibono kunu khakchangmani kwrwi. Aboni bagwi bo o bahan bwthwini tongthok chathogo phano da khakchangwi tongwi mano hwnwi bo city ma swnamo. Tai naidi Cain ni a jorao Cain ni kothoma pori naikha hinkhe chwng nugo je Cain ni je sohor tangma jaga rogo kwbangmano bo development khlaijak tongo. Bini bosongrok aswk kheno rang puisa gwnang, baksa factory malik, baksa farming khainai, baksa kwbangma, mane bongni a jorao borokni jorao borokno develop wngjak bororok hwnwi hinjago. City life o tongnairok tei podrepot manwi swnamnairok, taknairok, obo hai bororok borokni bisingo tongo, designer rok. Tai Kenni bosongni bororok je bwrwirok, borok aswk kheno naithok, borokni lifestyle, borokni kanmani, chumani, fashion, kok samani, tongmani belai kheno naithok. Aboni bagwi Kaitorni bororok, Kaitorni bwsarok borokno nugwi hamjagwi kaijak kha. Asole city life obo haino. City life wngkha belai kheno stylish, belai kheno tongthok chathok bai kupulung, belai kheno chwng Kaitorni oroni lama koronani belai kheno kwlai. Even Kaitorni bororok suda se borok bai baksa tongnani chanani muchungwi thangnai, borok hai khe tongnani chanani, borok bai kwthaui tongnani, gwdalwi tongnani, obo hai muchungmani phai thangnai. Kenni jorao obo haino wngkha. Oni bagwi takhurok bukhurok Ken tamni bagwi aswk bo kamiyung kotor eba sohorrok ma swnamkha. Sohoro tamo tong norok sai mano. Sohor kamini je tomung samung bai sohorni tomung samung onek, onek phelaio. Tei sohoro development bo onek kaham, sujug subidar onek kaham, tongthok chathok manani lama onek kaham. Bebakno instantly manthogwi thango. Obo haino Kaitorni bororok jodi bahan bwthwi ni tongthok chathokno manani bagwi kapraui tongo hinkhe, eba obono muchungwi tongo hinkhe, asole chwng Kaitorni phola bai disconnect wngjak se. Jephuru nwng Kaitorni phola bai chalo, jephuru nwng o pholani khakchangma, o pholani tongthokmano nwng buji maya eba abo bai hakchal wngwi tongo, aphuru borok munusu bahan bwthwini tongthok chathokno naitugo. Ang bagwi nwng ang tini bomo hai chwng Kaitor bai pholao connected wngwi, Kaitor bai chwng halok kaham wngwi pholao khakchangma tongthokma bai kuplung de. Ao ani kanani ri kwrwi, chanani maio biyal, rang puisao biyal, bwsa bwtwi school-o porinani biyal, podrepot nukhungni problem. Bahan bwthwio, hai phano pholao khakchangma bai kuplung de, tongthokma bai kuplung de. Je somoyo Paul jail-o chopjak, jail-o chopjak Paul, Paulni kothomarok chwng khnaini kha, hai phano bo a jagao porjonto se khakchangwi tongthogwi tongo. Kaitorni bororok kwbangmano bahan bwthwio kosto manwi tong phano, bahan bwthwini biyal bipodo kwlai tong phano, borok pholao khakchangma bai kuplung wngwi tongo, tongthokma bai kuplung wngwi tongo. Nani di. Aboni bagwi nwng ang tini bobo hai Kaitor bai himwi tongmani, pholao himwi tongmani, pore chwng chini jibono, chini langmao bobo hai khakchangmung bai kuplung wngwi tong. Chwng cherwi manainai, chwng uansugwi manainai takhurok bukhurok. Swngchar duniya-o nahanai khe swngchar emon ki sitra, swngchar emon ki hamya digi thangwi tongo. Nwng jeha jaga bono thangwi nai di, bororok frustrate wngjak, bororok sob somoino thamchi kutung bai kuplung wngjak, bororok sabono sabo mechenwi man. Saboni phan bisi tong, saboni bisi simung tong, bebak jagao no batai laijak, bebak jagao no nono lub phunuknai, omok phuna 1 korul kamai kha, omok phuna 1 lakh kamai kha, omok phuna 3 din ni bisingo 10,000 kamai kha, potre pot, omok phuna aswk rangchak phai kha, omok phunani aswk jaga tongo, aswk sompoti tongo, omo hai chakri position kotor mankha. Nwng a khoborrokno khnakha khe nwngbo obono mana muchungnai. Hai phano Kaitorni borokni man banta tamo? Kaitorno poito khlainairokni man banta tamo? Obono nwng kaichomwi obono manani bagwi, obono nini langmao nugwi manani bagwi kaphraui da tong. O swngchar chwngno potre pot lub phunugwi tongo. Bororokbo naidi. Dine dine bwrwi phano wngthung, chwla phano wngthung, lifestyle swlaijagwi tongo, fashion wngwi tongo, potre pot naithokmani rok suda juda juda wngwi tongo. Agini bororok naithokmani juda, tabukni borok naithokmani juda, lifestyle different different. Nwng bwrwirokno bo khoroksano hamjakhe tei khoroksano naithok nukha hwnkhe abono lub nangnai. Chwlarokno bo bwrwirok omo haino bwrwi bo chwla o khoroksa chwla naithok hwnkhe tei khoroksano nugwi abo teibo naithok hwnkhe abono lub wng thanai. Duniya omo hai se wngwi tongo twrwk twrwk. Pura bailikmung duniya wngwi tongo twrwk twrwk. Bororok twrwk twrwk sumsokno Sumsok khlainani no suda ani odhikar hwnwi se sumsok khlai tongo. Obo ani odhikar se, obono khlainani ani odhikar se hwnwi se bororok sumsok khlai tongo tabukni o jorao. Aboni bagwi swngchar belai kheno sitra. Aboni o jorao chwng Kaitor bai bahai khe kwrwngwi tong? Pholao chwng Kaitor bai bwswk jora twi halok kaham, close, tei bwswk jora twi o pholani khakchangmung tongthokmung chini jibono tongwi tong, chwng uansuknani nangnai. Cherwi naidi nijini sak sakni langmao kukubui da Kaitorni o pholani hamari bai kupulung wngwi tong, takhuk bukhuk. Eba chwng Kain hai da wngwi tong.